Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video ini saya coba mau bongkar nih laptop ya, Lenovo Legion. Ini Legion 515 IMH05H tipenya ya. Ini ada di belakang biasanya. Nah, ini dia ya. Jadi dari usernya dia mau tambah storage lagi. Ini bawaan dari usernya, NVMe. Ya, ini dia. Ini NVMe ya, 512 merek ini. Ini bukan di endorse ya, sorry. Oke, nggak perlu lama-lama, kita shutdown dulu aja Windowsnya. Ini sih buat ngetes doang, ngetes bahwa ini nggak masalah atau hidup ya. Cuman ini ada bagian keyboard, apa ya tadi ya bilang, ada yang nggak fungsi. 2 tombol sih sebenarnya, bisa di switch ke tombol lain, tapi orangnya katanya pengen ganti. Oke, ini gampang. Ini di minta password Windowsnya nanti buat format ininya. Jadi kalau baru perlu diformat dulu ya, biar bisa dipakai untuk storage penyimpanan. Tapi kalau misalkan nggak diformat ya nggak bisa, nanti partisi drive-nya itu nggak muncul ya. Dan di sini saya pakai obeng ya biasa. Ini kisaran harga 10.000 sampai 20 ribuan. Besarnya ini dia diameter 3 mili nya, 3 mili kembang. Langsung dibuka saja. Kalau bisa beli beli obengnya yang ada magnetnya ya. Belakang itu bautnya panjang, yang depan pendek. Oke, ini udah keluar semua. Dan beginilah cara buat bongkarnya. Saya nggak pakai alat apa-apa. Biasanya sih ada alat yang model kayak gini ya, model kayak gini atau yang atom plastik gitu. Banyak sih modelnya. Cuman kebanyakan karena di sini ya laptopnya masih mulus-mulus yang di review, jadi biar nggak lecet saya gunain kuku aja. Biarin kukunya aja yang lecet, laptopnya jangan. Oke, buka. Kalau udah bagian depannya tinggal cari kuncian bagian samping dan belakang ya. Oke, di sini sudah. Pelan-pelan ya. Itu ada servisan printer, belum diambil-ambil, udah hampir sebulan. Oke, nah ini udah ambil ya. Oke, bawahnya casing. Nah ini dia bagian atau tampilan tampilan mesinnya. Saya dekatkan lagi sebentar. Oke, ini dia. Ini SSD yang terpasang di sini ya. SSD yang terpasang
sama di sini SSD NVMe yang sudah terpasang, dan ready di sini itu dia soket adapter WiFi. Ini dua channel ya. Coba dilepas saja. Nice. RAM-nya sudah di-upgrade-an ya. Ini ADATA. Ini pakai DDR4 PC atau 2666 8GB. Kalau ini ya, ini biasanya bawaannya 3200 MHz, DDR4 PC 4 8GB. Berarti ini memorinya udah 16GB. Oke, dimasukin lagi, set. Terus ini dipasang lagi. Terus yang tadi ya, ngeblur ya. Terus nah, soket yang ini yang mau ditambahin atau dimasukin ke laptopnya, itu bagian sini nih soketnya, tapi kehalang sama ini dia. Ini storage upgrade untuk penambahan SATA 3 ya. Ya bisa nggak bisa ya tetap harus dilepas ini biar upgrade ininya bisa terpasang ya. Ini di sini ya, ini soketnya, jadi ini ngeganjal ya ke sini. Oke, jadi saya lepas ini dulu. Ini bautnya, ini obengnya terlalu besar untuk baut yang di soket ini ya, SATA 3 nya. Jadi saya pakai ukuran yang lebih kecil obengnya. Ini boleh bisa, atau boleh pakai yang 2 mili, diameter 2 mili. Oke, ini harus saya fotokan ya. Oke, ini dia. Ini harus dilepas. Ini ada soket hard disk kitnya juga ya. Cuman kalau misalkan dia posisi terpasang nanti tetap ngeganjal ya. Jadi saya lepas, nanti suruh simpen baik-baik usernya. Oke, kita pasang ini ya. Oke, kita pasang ininya. Bismillah. Just. Oke, dan ini belum ada baut, atau bisa pakai baut yang tadi deh, nggak apa-apa. Obeng saya yang kecil tadi di mana? Bentar guys, obengnya di mana guys? Wes, di sini dia. Oke, ini masukin aja. Kalau untuk upgrade SSD dan belum ada baut, ya saat order ininya ambil aja plus baut ya, biar nggak repot nyari-nyariinnya ya. Oke, ini udah terpasang. Ini aja ya. Ini bautnya, dan ini langsung pasang aja.
Pasangnya bagian belakang dulu, dipresisikan. Hati-hati, rawan pecah. Oke, jadi lubang diposisikan di bagian-bagian USB-nya. Nekannya kalau bisa ininya LCD-nya dibuka dulu, terus ininya ditekan ya, bodinya, bodi bawah sama bodi keyboard, bodi mesin, biar pokoknya LCD jangan sampai ketekan, rawan resikonya pecah kalau kita nggak bisa kira-kira ya. Oke, ini udah terpasang, tinggal baut lagi guys. Dan diingat bagian depan itu kecil, baut depan kecil ya, ada 4. Bagian belakang bautnya panjang, oke, udah, ini tinggal dibuka dan dites Windowsnya. Windowsnya SSD-nya. Alhasil ini masih tetap harus masuk dulu ya, karena ini tadi code password belum dikasih passwordnya atau pinnya. Ini RGB ya sebenarnya, tapi satu blok merah semua, hijau semua, kuning semua, ungu semua. Oke, nah ini ya namanya. Jadi passwordnya belum. Oke, passwordnya sudah ada. Nah, masuk. Kita ke disk management ya. Ketikin aja di sini. Ada disk. Disk management. Oke, ya muncul kayak gini ya pemberitahuannya ya. Ini saya guys. Nah, ini ya. Ini berhubung formatan Windowsnya GPT, dia langsung notif GPT ya. Nah, ini belum diformat. Ini warnanya hitam. Kalau ini biru. Saya perlebar, perluas, oke ya. Jadi ini di explore-nya. Explore-nya itu dia cuman satu partisi ya. Jadi kalau nggak diformat, itu nggak bakalan bisa kebaca. Jadi kita ke disk management tadi, yang atas, yang bagian SSD ini, kita new simple volume karena posisinya belum aktif ya. Nah, posisi ini udah berikut format karena dari posisi SSD baru. Oh, cap lock-nya yang enggak fungsi mungkin ya. Kata dia sih pokoknya ada 2 keyboard yang error. Ini hurufnya terus next, terus finish.
nanti posisinya ini udah hidup. Drive-nya atau partisinya nanti dia pasti jadi D, karena ini baru C ya, tapi ini belum nongol nih D-nya. Oke, kita lihat. Nah, di sini udah nongol nih. Tadi saya namain D, tadi saya namain data, ini udah data D ya. Oke, gitu aja ya. Disk management namanya. Atau enggak, kalau misalkan masih bingung, kadang kan suka beda. Kita ketikin disk management tapi tulisan munculnya beda. Kayak gini, disk management, nah ya, yang muncul create and format hard disk partition ya. Kalau biar gampang ya, klik sini, ikutin aja ya. Di disk PC klik sekali, klik kanan, terus show more option kalau di Windows 11. Kalau di Windows 10 langsung munculnya seperti ini. Nah, kita pilih manage. Oke, tungguin. Nah, seperti ini. Kita pilih disk management. Disk management. Nah, ini tampilannya seperti yang tadi ya. Tinggal di format. Itu ya. Oke, ini udah selesai. Tinggal kabarin usernya, konsumennya bahwa udah selesai, bisa diambil. Oke, terima kasih. Cukup sekian dan semoga membantu untuk info video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.